Килмәгеҙ. Һаумығыҙ, ҡыҙҙар, малайҙар, сәңгелдәккә йыйылдығыҙмы? Бөгөн беҙ һеҙгә тағы бер йәнһүрәт күрһәтәбеҙ. Тик ҡайһын һайларға? Том һәм Джерри, Леопольд, Робин Гуд. Ҡыҙҙар, көтөп тороғоҙ әле. Һаумығыҙ, ә кемде көтөргә? Йәнһүрәтте. Ә дөрөҫөрәге, бөгөн ҡараясаҡ йәнһүрәт беҙҙе көтә. Ә ул ҡайҙа? Саша ағайҙа. Кем ул Саша ағай? Саша ағаймы? Ул рәссам-мультипликатор. Быға тиклем һеҙ Башҡортостанда түгел, Рәсәйҙә йәки башҡа илдәрҙә төшөрөлгән йәнһүрәттәрҙе ҡарай инегеҙ. Сәңгелдәктә ҡараған бөтә йәнһүрәттәр ҙә башҡортса һөйләшәләр ҙә инде. Эйе, тамырҙа эшләгән апайҙар һәм ағайҙар уларҙы инглиз, немец һәм башҡа телдәрҙән башҡортсаға тәржемә итә. Ә мин нисек тәржемә иткәндәрен күргәнем бар. Мин дә тик нисек эшләгәндәрен күргәнем юҡ. Улайһа, әйҙәгеҙ сәйәхәткә сығайыҡ. Ә оҙон юлды ҡыҫҡартырға беҙҙең серле балдаҡ ярҙам итер. Ә уны алырға онотманыҡмы? Сәңгелдәккә килгәс, уны ҡалдыра буламы һуң? Кескәйҙәр, йәнһүрәттәрҙе ҡарау бик күңелле булһа ла, уны эшләү бик оҙаҡ һәм ҡатмарлы. Бер генә хәрәкәтте төшөрөү өсөн бер нисә һүрәт төшөрөргә кәрәк. Бына рәссам ағайҙар һәм апайҙар төшөргән ошо һүрәтте генә алайыҡ. Һүрәттәрҙе целлулоид тип аталған үтә күренмәле әйбергә күсерәләр. Күсереп бөткәс, ошолайтып тырышып буяйҙар. Ә хәҙер бына ошондай кәштәләрҙә киптерәләр. Әле эше бөтмәне. Киптергәс, өҫтән ҡалғанын тағы буяйҙар. Хәҙер иң аҙаҡтан һүрәттәр ошондай кәштәләрҙә киптерелә. Бына һүрәт әҙер. Кескәйҙәр, ә хәҙер әйҙәгеҙ иң оҫта мультипликатор ағай менән яҡындан танышайыҡ. Һаумыһығыҙ! Һаумыһығыҙ, кескәйҙәр! Мин Саша, ағайығыҙ булам. Саша ағайығыҙ төшөрөп тә, компьютерҙа ла йәнһүрәттәр эшләй. Һеҙ барығыҙ ҙа компьютер нимә икәнен беләһегеҙ, шулай бит? Компьютерҙа ла эшләүе ҡатмарлы, әммә ҡыҙыҡлы тип һанай Саша ағайығыҙ. Бына хәҙер ул үҙенең киләсәктә тамамлаясаҡ йәнһүрәтенән өҙөк күрһәтә. Ҡасан әҙер була инде, тиҙерәк ҡарағы килә бит. Ә үҙенең төшөрөп эшләгән йәнһүрәтен Саша ағай үрмәксе тип атаған. Үрмәкселәр ҙә кеше кеүек илай ҙа, шатлана ла, көлә лә белә тип һанай Саша ағай. Был йәнһүрәткә ул йыр ҙа яҙған, көй ҙә ижад иткән. Сашаға рәсем генә түгел, көйҙәр ҙә сығара. Сашаға нимә был? Был флейта. Беҙгә флейтала уйнап күрһәтегеҙ әле. Ә хәҙер күңелле сәйәхәтебеҙҙе тамамлап, Башҡортостан киностудияһы төшөргән Үрмәксе йәнһүрәтен ҡарайыҡ. Шунан йәнһүрәт оҡшанымы? Эйе, оҡшаны. Һеҙ инде хәҙер ҙур үҫкән, шуға күрә бөжәк, йәнлектәрҙе һаҡларға икәнен беләһегеҙ. Әммә ағыулы үрмәкестәр ҙә була. Ә улар тураһында мин һеҙгә киләһе сәңгелдәктәрҙә һөйләрмен. Ә хәҙер йоҡларға. Һау булығыҙ, тыныс йоҡо. Һау булығыҙ.